Mbere ya nteto cietu muthenya urua ri, Rais wa Kenya William Ruto nekire ikaro kia mwanya na arune yawe ntere cia Sagana na atongeria ba Meru bario minista wa urimi Mithika Linturi, ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, uria wari ngavana wa Meru Kiraitu Murungi na akuru ba Njuri Ncheke, amwe na atongeria ba kikanisa ucwira thina cia Meru ntaira. Musiasa Maki Makari namo nabu nerite baria bokari mucemanione yu bethire nene bakira rais thina ya Meru ni mwaki na ni Kawira Mwangaza, na bwonka akiari ngavana wa Meru thina cia Meru itithire kinya baeka micemanio Kathumba. Boniface Mwongera aina riboti ii. O riria nakuo kwirikana Rais William Samoei Ruto ntuku ino na kwithite mucemanio na akuru ba Njuri Ncheke amwe na mabishop bamwe ba kuma kaunti ya Meru, Tharune we ruti rwa Sagana ndene kaunti ya Nyeri. Kithia kii kingi nakio uge bwawe mwanasiasa na muteteri wa kioto kia mwingi ja nthigurune ya Kenya bwana Mike Makarina ariuga nandi na witikio bunene akuru baba ba Njuri Ncheke amwe na athinjiri imbere Rais Ruto umwe bwa kaunti ya Meru umwe bungo nabu bwi bubu. Beta inya Kawira ii akara nthi au mbere. Mantu jaria bukwira president, mwireni Meru thina, Meru iria nene i Kawira. Number 3 thina iria nene i Kawira. Number 2 thina iria nene i Kawira. Inya akari nthi o au. Kethira ibukwenda gwakwa Meru. Na akuru, Murungu abutethagia bweta kwariria ana benu na wa Meru. Bwakira akuo muntu umwe ibu bwatethia Mumiru. Makarina arite na mbere kuthumbira nteto jwa Kathari, akwa thina kaunti ya Meru, ti Amiru bongwa, na ti atongeria bonthe, indi mutongeria umwe, na inya gukeja gukara atia, bandu mutongeria jwa gitine, mantu no jakenderea kumatha. Itukwenda bwiye na nse kuua Kawira, nwe thina, batu thai tutithikite sniper. Ruyu itukuthikana, auke itukuthikana, ba deputy speaker. Na antu ni inyingi mono iria ireti mama. Bukarea kua, buria akuru, uni mbonoki nkabugocoa, akuru ba Njuri mbonoki nkabugocoa, bwaua twaburingira nkemi na tuthinjire akuru betu. No muthumbi na Joshua Miruki acoketie ariria nteto cia miraa, aria oritie abunge ba kaunti ya Meru na aria kwanda wa miraa bethirwe betigire bakwithirwa bagikia antu bena kiriki na bena umenyo bwa mantu ja miraa kiri garo e rais, kenda thina cia kimera giki cithirwe cikinyira muthia cia bururu. Tariki 26, ndiromba MP, wakamata antu baku bara bakuthurire, kamata murimi o miraa, kamata inya uraandamana, nawe ngavana, mbecha iria uratuma cia wita kwandamana, kenda antu baruma Mithika, komborera arimi ba miraa mbasi, nontu bwina mbecha cia county, bakomborere mambasi, beye Nairobi, kana bete Sagana, bere president thina cia miraa. Thina cia miraa baria ociaririe ntuku iu, nio ntuku bukoorira au. Na nontu bwa nteto yonthe nandi, Makarina ecoka kairi, akaboria bakethirwa baikia bitina, ndwani inya kuthumbania, nontu iji ikethirwa i nthao. Nawe murimi, nontu ndakuromba winami Nairobi kana witite u president, rita muromo jwa kurwa mutonyukwe, Mithika, kanditane Amiru kidogo. Mithika inka, ni umwe wa ndaraca, ikiara ndaraca ya ukinya, tumba ukinyirira president. Ende bwarwa noe ni umwe no kurwa president. President no appointite Mithika, nawe urirwa Mithika. Ende imbi ukubwithia au. Lakini ende ontu nafasi bukwona. Na inturobwira ndori utibi iratethagia. Kiria giatetherie, ibatukwira president direct. Twamwira, "Uwe igwe mwene makosa." Nende nwena kwenda kwithambia, twe mwene makosa. Itei endi bwandikite mantu, na mantu yena tariria, bukara nthi mbere bwita, bwirane nawe ngavana. Reka guchia rwiro na aroteti, tariki 26 iria ukwendeka. Ripoti ya Ntoshero TV, kuma aja king'inang'inene kine kimucio Nairobi, mbita Boniface Mungera.